الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله وحده، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، وعلى آله وصحبه ومن والاه، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Manga palanggungan sin kami ha agama Islam, alhamdulillah. Mura-murahan yan kamu imalup kamu ha waktu ini, ha amin programa sin kitaniyu qabla al-iftar. Insya Allah Ta'ala, waktu ini, yari in guru natu' mulia, dimihil katu'taniyu sin pangadjian sarayaw-rayaw, insya Allah. Amuna in 10 adlaw nakapin dayn ha bulan Ramadan, kalabbihan sin amuin adlaw nasabbut ini. Adlaw iban na sin duman niya, insya Allah. Damikkiyan isab in manga sila, amu in nanaynghug kamu ha ini radio. Na salam duwaa kaniyu da isab katan, sarta' mura-murahan da isab kamu dimurungug kamu ha waktu ini, insya Allah. Na manjari di' na kami magpalugay, pagka yari na in guru natu' kalasahan, itukbal ku kaniyu, dimihil katu' pangadjian sarta' pagpatumtum ha waktu ini, insya Allah. Wayruun dayn kan Sheikh Zaid Uqrimya, فليتفضل سيادته مشكورا. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. الحمد لله رب العالمين. Manga taymanghud ha agama Islam, yari kitaniyu bihaun laung ta ha amuin pagpangadjian sin kita, ha Nidaul Islam Channel. Bang man piyagbarakat sin Allah Subhanahu wa Ta'ala in channel ini, insya Allah Subhanahu wa Ta'ala, iban na sin manga sila amuin timutuku, iban sin manga sila muassisun, amuin laung ta founders, laung ta sin amuin Nidaul Islam Channel. Karna' in channel ini, insya Allah Subhanahu wa Ta'ala, mataud tuud makapangadjian, amuin laung ta makaabut madtu pa kabaybayan sin manga bangsa muslimin, iban sin dugaing na laung ta agama, alhamdulillah. Hangkan pangayuun taniyu pa Allah Subhanahu wa Ta'ala, bang man piyagbarakat sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, labi luba' tuud bulan Ramadan ini, amuin laung ta mustajab in duwaa, laung ta sin amuin laung ta tau namuasa, iban mustajab in duwaa sin katan bariman, insya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na. Iban magsarang sukul ha amuin naabit kamu, biya' kan Sheikh Zakaria Muhammad, amuin muassis laung ta sin Nidaul Islam. Pagtaabit, dumihil laung ta ilalungan pangadjian, dayn di amuin na channel ini. Alhamdulillah. So, in topic sin kitaniyu bihaun, manga taymanghud ha agama Islam, amuin papagsa'buhun sin kita, amuin laung ta last 10 days sin Ramadan. Sa'buhun sin kitaniyu bihaun. Sabab adlaw yan, amuna in pagtatagna' sin last 10 days sin Ramadan. Pagluub na man sin mata suga, 11, amuin kasubangan na laung ta sin bulan Ramadan, sambil pa hinapusan na sin Ramadan yadtu, insya Allah Subhanahu wa Ta'ala. So, di ini manga taymanghud ha agama Islam, unu in manga asbab mayta' in kitaniyu magtuyu', amuin mag-ibadat, huminang karayawan, last hinapusan 10 adlaw sin bulan Ramadan. Mayta' baha' ini subay taniyu halgaan? Mayta' baha' ini laung ta amuin subay di' pasaran sin hambuuk bariman, nag-iiman pa Allah Subhanahu wa Ta'ala? Sabab karna' manga taymanghud ha agama Islam, in Rasul sallallahu alayhi wasallam, bang dumatung na in last 10 adlaw sin bulan Ramadan, magtuyu' na tuud siya mag-ibadat, bukun biya' sin pagtuyu' niya ha dugaing adlaw sin Ramadan. Biya' na sin bayta' sin Aisha radiyallahu anha, كان يجتهد النبي صلى الله عليه وسلم في العشر الأواخر كما لا يجتهد في غيره. In Rasul sallallahu alayhi wasallam yajtahid, magtuyu' tuud siya mag-ibadat last 10 days sin Ramadan, bukun biya' sin pagtuyu' niya ha dugaing dum atawa kan dugaing adlaw sin bulan Ramadan. Na, mayta' baha' yadtu manga taymanghud ha agama Islam, muna-muna paningud sin kitaniyu ha Nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam, sabab siya in suntuan sin kitaniyu, لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة. Ha pag-ibadat, subay in Rasul sallallahu alayhi wasallam in suntuan sin kitaniyu. Amuin subay taniyu singuran ha kakahinang niya ibadat. Na bang dumatung na in last 10 days of Ramadan, magtuyu' tuud in Rasul sallallahu alayhi wasallam mag-ibadat duun hayan. Na, mayta' baha' yadtu, dayn ha manga asbab, manga taymanghud ha agama Islam, Yari dayn di ha ini ha lawm sin last 10 days of Ramadan ini, in manga in dum salaggu'-laggu'. Na. In dum salaggu'-laggu'. Amu in pagtawagun Laylatul Qadr. In ibadat di ha lawm, ha dum ini, ha bayta' sin Tuhan Rabbul Alamin, sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, ليلة القدر خير من ألف شهر. In dum Laylatul Qadr, labi afdal siya dayn ha 1000 bulan. Bang yadtu itung-itungun taniyu pa tahun, 83 tahun iban 4 bulan. Biya' yadtu na, biya' yadtu in biya' pa niya. Bang taniyu equivalent niya laung ta by years. Laung ta. Biya' yadtu. Biya', bang kaw nakapag-ibadat ha dum ini, kiyasa'buhan mu in dum Laylatul Qadr, hangka tahun, hangka laung ta, makaminsan sadja laung ta biya' yan, nakapag-ibadat kaw, 83 tahun iban 4 bulan. Biya' diin na baha' bang tiyawpikan kaw sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, ha lawm sin 10 tahun, nakapag-ibadat kaw, kiyasa'buhan mu in Laylatul Qadr. Pila tahun niya tuud na? Laung ta, multiply ta na, taniyu na hadja in 83 years, pa 10 years. 130 years. Ha? Pila? 830. 830 years. Amu ini in kalagguan laung ta sin Laylatul Qadr, manga taymanghud ha agama Islam. Hangkan dayn ha sabab yadtu subay ta tuud laung ta pagtuyuan. Sabab, chance ini ipagpahaba' sin pangumulan sin kitaniyu. Bukun sa tuud laung ta tumaud in pangumulan mu biya' yan, humaba' in pangumulan mu. So, in pangumulan sin ummat sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, ha bayta' sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, autan da kuman sin 60 pa 70 biya' yan. Yan in majority pangumulan. Di' na magpakaliyu laung ta, kamahangan na. So, hambuuk yadtu dayn ha manga sabab, amu in laung ta, bang manga, ha bahasa sin kitaniyu, piyagselusan sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, manga ummat nakauna yadtu. Sabab awn dayn ha manga ummat nakauna yadtu, bang sila awn nasabbut dayn kanila, 83 tahun, كان يحمل السلاح, hati nagjihad na hadja in kaunan niya. 83 tahun sadja, nagjihad, nagjihad. Na kaingatan sin kitaniyu, kalabihan sin amu in magjihad fi sabilillah. Biya' yadtu, hati niya in manga pangumulan sin manga nakauna yadtu. Na, nahinang yadtu biya' manga selos sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, ha amu in manga ummat nakauna. Dayn ha sabab yadtu, piyanaug sin Allah Ta'ala in Suratul Qadr. إنا أنزلناه في ليلة القدر. Nasabbut na didtu in hambuuk dum, bang kaw nakapag-ibadat ha lawm dum yaun, خير من ألف شهر. Nakahinang kaw ibadat, labi in dayaw niya, in taud niya, laung ta dayn ha 1000 bulan. Naam. Hangkan, subay di' ta tuud pahil-pahilun, pasaran in parkala' ini, ha? In Rasul sallallahu alayhi wasallam, namayta' tuud kātu'niyu. Laung sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, إن هذا الشهر قد حضركم. In bulan Ramadan na dimatung na kaniyu. Hati niya dimaratung kātu' biya' ini bulan Ramadan, masi-masi pa laung ta awn pati adlawan laung ta sin bulan Ramadan yari kātu'niyu. Biyayta' sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, وفيه ليلة خير من ألف شهر. Awn laung niya, ha lawm niya hambuuk dum, labi dayn ha 1000 bulan in karayawan niya. من حرمها فقد حرم الخير كله. Subhanallah, laung sin Rasul sallallahu alayhi wasallam. Hisiyu-siyu laung in namahrum. Hati niya, amu in, unu in namahrum ini? Hiyaram na. Na hati niya, nalawa' siya laung ta bihan, amu in, way siya nakapag-ibadat ha lawm sin dum yaun. Naluppas niya ba laung? Naluppas na tuud in karayawan, naluppas niya na tuud in katan sin karayawan. Hati niya, in jima'ul khair, in puunan sin katan karayawan, yari na ha lawm sin dum ini. Manga kuwan, jackpot prize tuud taniyu ini. Jackpot prize. Hisiyu-siyu in makasa'bu dayn di ha ini, nakahinang na tuud siya sin karayawan sataud-taud. Na, dan in way isab nag-ibadat ha lawm sin dum ini, na, siya na yadtu in lusung manusiya' salugi-lugi adlaw kiyamat. ولا يحرم خيرها إلا محروم. Laung sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, in makataykud atawa kan makalayu' dayn ha karayawan niya ini, buwat malaingkan in tau, amu in asal miyahrum na tuud siya. Expelled na bang manga lawm school. Ha, Sheikh? Biya' hanin, biya', kuwan. Damikkiyan, in 10 days of Ramadan, yari dayn di ha ini in waktu pagpanaug sin Allah Subhanahu wa Ta'ala sin Qur'an. Piyanaug sin Allah Subhanahu wa Ta'ala dayn ha Lawhil Mahfuz, harap pa Baytul Izzah, biya' na sin bayta' Ibn Abbas radiyallahu anhu, harap pa Baytul Izzah, thumma Baytul Izzah laung ta fis sama', amu in sama'id dunya. Ubus nimaug siya laung ta in Qur'an yadtu inut-inut na biya'. لأسباب أو لغير أسباب. Hati niya, awn asbab, wayruun asbab. Na. Atawa kan إجابة للسؤال, atawa kan jawab ha sual sin manga sahabat atawa kan manusiya' zaman sin Rasul sallallahu alayhi wasallam. So, in maksud dayn di ha ini manga taymanghud ha agama Islam, panglaggu' sin Allah Subhanahu wa Ta'ala Laylatul Qadr, piyanaug niya in Qur'an ha lawm sin dum yaun. إنا أنزلناه في ليلة القدر. Ha. Panglaggu' yadtu sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, amu in piyanaug niya in Qur'an ha lawm sin Laylatul Qadr. So, biya' yadtu in panglaggu' kitaniyu ha parkala' ibadat. Bang kitaniyu manglaggu' ha hambuuk ibadat, lagguun taniyu sin panglaggu' sin Allah Subhanahu wa Ta'ala isab. Biya' sin Laylatul Qadr, liyaggu' sin Allah Subhanahu wa Ta'ala sin Qur'an. Na. Damikkiyan ha unu-unu na ibadat, subay di' taniyu lamuran sin hinang sulang ha sunnat sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, sulang ha sara' sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, atawa kan kakahinang bid'a, ampa kitaniyu manglaggu'. Biya' sin manga panglaggu' laung ta, ha amuin laung ta, pagbata' sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, di ha ini manga taymanghud ha agama Islam, bang bunnal in panglaggu' kitaniyu ha pagbata' ha Rasul sallallahu alayhi wasallam, ha waktu adlaw Isnin in Rasul sallallahu alayhi wasallam magpuasa. Magpuasa in Rasul sallallahu alayhi wasallam. Yadtu in daakan laung ta dayn ha manga sunnat kakahinang sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, ibadat in panglaggu' niya adlaw sin pag-anak kaniya laung ta. Damikkiyan, in maksud laung ta, in panglaggu' taniyu ha Laylatul Qadr, hati niya lagguun taniyu sin pagbasa sin Qur'an. Sabab duun ha yan piyanaug sin Allah Subhanahu wa Ta'ala in Qur'an. Hangkan in Rasul sallallahu alayhi wasallam, كان إذا لقي جبريل, in Rasul sallallahu alayhi wasallam bang niya pagbak niya in Jibril, كان يلقى جبريل في رمضان. Pagbak niya in Jibril ha Ramadan, كان يتدارس معه القرآن. Hati niya, pag-review niya in Qur'an ha bulan Ramadan. Amu yadtu in kakahinang sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, iban sin manga sahabat na, iban sin manga kaimaman upat yadtu nakauna, biya' sin Imam Malik radiyallahu anhu, rahimahullah, bang dumatung na in bulan Ramadan, يترك تدريس الحديث. Pagbin niya na in paghindu' sin hadith sin Rasul sallallahu alayhi wasallam. Malayngkan in hadith sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, malaggu' san, sabab sumunud siya dayn ha Qur'an. Sa' panglaggu' sin Imam Malik ha Qur'an, palabiyun niya in Qur'an, umalup siya ha Qur'an. Biya' sin panglaggu' sin Rasul sallallahu alayhi wasallam ha bulan Ramadan, lagguun niya in bulan Ramadan, labi luba' na tuud Laylatul Qadr sin Qur'an Karim. Na. Damikkiyan manga taymanghud ha agama Islam, in hangpu' hinapusan dum sin bulan Ramadan, yari dayn di ha ini in barakat. Yari dayn di ha ini in barakat. Sin Rasul, sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, إنا أنزلناه في ليلة مباركة. Piyanaug sin Allah Subhanahu wa Ta'ala in Qur'an ha dum mabarakat. Yari dayn di ha ini, labi luba' na tuud laung ta Laylatul Qadr, amuna tuud yan in dum hipu' sin barakat. Na. In malaikat, ha pag-unahan sin Jibril alayhi salam, numaug ha dum yaun. تنزل الملائكة والروح بإذن ربهم من كل أمر. Numaug in malaikat, iban panghu' sin sila, amuna in Jibril alayhi salam, numaug siya ha dum yaun. Sambil kiyabayta' hambuuk riwayat, كان عدد الملائكة, in taud sin manga malaikat, إن الملائكة تلك الليلة في الأرض أكثر من عدد الحصى. Subhanallah. In taud sin malaikat ha dum yaun, labi siya dayn ha taud sin batu di ha dunya ini. Amu hambuuk riwayat bayta' sin Rasul sallallahu alayhi wasallam. Ampa in manga malaikat yadtu, bukun na sa tuud malaikat ha amuin Laylatul Qadr limabay nakauna tahun yadtu. Bukun na, dugaing na isab. Biya' ha yan sin manga malaikat. So, nagdara ini sila sin barakat. Nagdara sin barakat. Na. Allahu Akbar. Hati niya bang mu kiyasabuhan in dum yaun. Ikaw na in manusiya' amuin laung ta sarayaw-rayaw manusiya'. Nagparuntungan. Sabab nahipu' kaw sin barakat. Damikkiyan manga taymanghud ha agama Islam, in dum Laylatul Qadr, yaun duun in kasalamatan. Malappas kitaniyu dayn ha ikab, dayn ha siksa' sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Naam. سلام هي حتى مطلع الفجر. Nagdara kasannyangan, kasajahitraan in dum Laylatul Qadr. Sambil na diya gumuwa' in laung ta in subu. Yadtu in waktu laung ta pag-ig sin kasalamatan. Yadtu dayn ha manga diyara sin manga malaikat dayn ha hadarat sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iban dayn ha manga asma, kangān-ngānan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, As-Salam. Salam. Naam. Hisiyu-siyu in nakasa'bu ha dum yaun, malappas siya, insya Allah Subhanahu wa Ta'ala, dayn ha siksa' sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Magparuntungan siya di pa dunya dagpak pa adlaw akhirat, insya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Naam. Damikkiyan, in dum yaun, bang mu kiyasa'buhan, manga taymanghud agama Islam, ampunun sin Allah Subhanahu wa Ta'ala in katan sin dusa mu. ما تقدم من ذنبه, amu in limabay yadtu. Laung sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, من قام ليلة القدر إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه. Hisiyu-siyu in nakasambahayang sin Laylatul Qadr, nakapag-ibadat, nabuhi' niya in dum yaun, biya' sin kakahinang sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, imanan, ha lawm pag-iman, ha? Ha lawm pag-iman, hati niya panghagad niya pa Allah Subhanahu wa Ta'ala, iban paghuwat-huwat niya sin karayawan dayn ha hadarat sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, غفر له ما تقدم من ذنبه. Ampunun sin Allah Subhanahu wa Ta'ala in manga dusa niya limabay. Naam. Damikkiyan manga taymanghud agama Islam, nasabbut taniyu kaina, sa' way taniyu nasabbut in hadis. In dum yaun, hati niya, amuna in dum sarayaw-rayaw paglalappas sin Allah Subhanahu wa Ta'ala kaymu dayn ha siksa' api narka' jahannam. Laung sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, ولله عتقاء من النار وذلك كل ليلة. In Allah Subhanahu wa Ta'ala, awn paglappasun niya tiyap-tiyap dum sin bulan Ramadan, dayn ha api narka' jahannam. وذلك كل ليلة. Tiyap-tiyap dum yadtu. Na in sarayaw-rayaw dum amuna in Laylatul Qadr. Naam. So, di ini manga taymanghud agama Islam, subay ta tuud amu in pagtuyuan, kita niyu pasun, insya Allah Subhanahu wa Ta'ala, in dum Laylatul Qadr ini, atawa kan 10 hinapusan dum sin Laylatul Qadr, hibutang taniyu ha lawm pangatayan sin kita in raghbah, amu in baya' ta tuud, amu in huminang amal ibadat di ha ini. Sabab, sarayaw-rayaw amu in mag-ibadat kaw, kumusug kaw mag-ibadat, ha hinapusan sin bulan Ramadan. Sabab bang amu in kimusug kaw nag-ibadat laung ta, alhamdulillah, bilang pagsarang-sukul pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Apa nagnaan dum sin Ramadan, ubus humina kaw last dum sin Ramadan, amu yadtu in biya' manga, biya' bukun marayaw. Sa' in sarayaw-rayaw, mahina in pag-ibadat mu laung ta manga panagnaan adlaw sin Ramadan sa' dimatung man in last 10 days of Ramadan, tiyuyuan mu. Amuna yan in sarayaw-rayaw. Mabilang yan, إنما الأعمال بالخواتيم. Ha? Mag-base ini na ha last ending niya. Na, ختامه مسك. Mabilang yadtu amu in manga perfume lang yadtu, saringkat-lingkat tuud perfume yadtu. Mahamut. ختامه مسك. Kan di ini, subay tuud pagtuyuan taniyu, magbutang kitaniyu hadaf. Hati niya, goal sin kita. Amu in maabut sin kitaniyu in Laylatul Qadr. Makapag-ibadat kitaniyu ha lawm sin dum yaun. Iban subay kitaniyu masaba. Sabaran taniyu biya' yan. Ayaw kaw mag-asip bang unu-unu biya' manga in dumatung kaymu biya' makalipaga kaymu dayn ha amu in ibadat ha lawm last 10 days yaun. Yaun na in manga problema. Ayaw. Sabab in yan lumabay da. Ampa in last 10 days of Ramadan, pag amura laung ta ha tahun ini. In Laylatul Qadr ha tahun ini, di' mu na kaingatan, bang abutan mu pa sin ha tahun susungun yadtu. Na, pa in solution sin problem yan, insya Allah Subhanahu wa Ta'ala, in sarayaw-rayaw magsusolve sin problem, amu in Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bang amu in manga problem laung ta makalipaga kaymu laung ta dayn, makapalayu' kaymu mag-ibadat ha lawm sin last 10 days of Ramadan, iban sin Laylatul Qadr, so di' mu yadtu asipun. Biya' sin kaawnan sin Rasul sallallahu alayhi wasallam. In Rasul sallallahu alayhi wasallam, bang dumatung na in last 10 days of Ramadan, يشد مئزره. Pagpahutun niya na in biya' manga tapis niya biya'. Pahutun niya tuud. وأحيا ليله. Buhiun niya in dum niya pag-ibadatan. Sambil kiyariwayat di' agun, laung sin hambuuk nagriwayat, كان قام الليل 27, ha 27, laung ta, kasubangan sin bulan Ramadan, sambil laung niya amu in, agun abutan na kami laung niya sin sahur. Tuyu' sin Rasul sallallahu alayhi wasallam nag-ibadat ha dum yadtu. Na, iban pagbatiun niya in manga family niya biya' yan. Batiun niya biya' yan. Bang in dayn di katu' laung ta, Allahul musta'an, awn dayn ha manga bangsa ta. Bang New Year na, batiun tuud biya' yan in manga kuwan, ha? Makasusa, paningud-ningud pa isab bang manga kapir. Batiun. Na, bihaun ini chance taniyu. Amu ini in pagbabati' taniyu sabunnal. Batiun taniyu. Patiun taniyu biya' mag-ibadat. Chance ini. Amu ini di' once in a lifetime. Di' ini kabalikan, di' ta kaingatan. Bang di' na busan pa kita sin Allah Ta'ala, pangumulan, amu in laung ta, taun susungun yadtu. So, di' ini manga taymanghud ha agama Islam, subay taniyu pag-ibadatan tuud in last 10 days of Ramadan, insya Allah subhanahu wa ta'ala. Ha? Na wayruun na tiyutat tuud dayn di bang kunu' kumugdan in Laylatul Qadr, sumagawa' in kamatan sin jumhur ulama, laung niya 17 kasubungan sin bulan Ramadan, kumugdan in Laylatul Qadr, biya' sin amin, biyayta' sin manga hadith nasabbut sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, iban sin manga kaulamaan laung ta nasabbut hadith, تحروها في 27, jagahi niyu siya 17, sa' in yadtu kadaranan sa' awn isab laung ta 21, 21 yan, bang man laung ta ha amin witir. Naam. Odd number kaya, ha? Okay. Naam, duun siya laung ta kugdanan laung ta in Laylatul Qadr. Na mura-murahan manga taymanghud ha agama Islam, amu yadtu dayn ha manga pagpatumtum sin kami, adlaw yan amu in pagtatagna' laung ta sin Laylatul Qadr, atawa kan last 10 days of Ramadan, amu in pagjajagahan sin kitaniyu sin 17 kasubangan, atawa kan Laylatul Qadr, afwan, iban dayn ha manga ibadat dayn di ini manga taymanghud ha agama Islam, amu in mag-i'tikaf. In i'tikaf, in aqallu waqt, amu in pinaka minimum waktu na sin i'tikaf, يوم وليلة. Hambuuk adlaw iban hambuuk dum laung ta biya' yan. Anti kaw laung ta masi pagniyat kaw, i'tikaf kaw. Sa' amu in kaunan sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, way niya tuud binini pag-i'tikaf, in yadtu dayn ha manga pagsaddiya niya, pagjagahan niya sin Laylatul Qadr. Na mura-murahan, insya Allah subhanahu wa ta'ala. Taymanghud ha agama Islam, amu yadtu biya' dayn ha manga ikabahagi' sin kami. Alhamdulillah, yadtu na in pangadjian, laung ta amu in pagpahibug kātu'niyu sin hinang susungun, magtagna' laung ta sin dum ini, manga kataw-taymanghuran, biya' na sin nasabbut sin guru natu' ha hindu niyaun, in kakahinang sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, amu in wala' niya yadtu kiyatinggalan salugay niya buhi', waktu kabuhi' niya, sakira-kira in Rasul nakapagpuasa siya 9 tahun. Sabab in kapardu sin bulan Ramadan, ha tahun hikaruwa sin hijra. So, laung ta 9 tahun in Rasul sallallahu alayhi wasallam puasa. Ha bihadtu na in kakahinang sin Rasul sallallahu alayhi wasallam sambil kiyaingatan niya na labi-labi na tuud in siya iyampun na sin Allahu Ta'ala in dusa niya nakauna iban sin nakahuli, iyampa na siya magpuspusan, mag-ini ibadat pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hambuuk duun ha ini, amu in makawa' ta natu' pangadjian dakula' dayn ha Rasul sallallahu alayhi wasallam, di' natu' madawhat in pagiyanun pagsukur pa Allah Subhanahu wa Ta'ala bang wayruun paglugtu'. Sabab in Rasul sallallahu alayhi wasallam naabut nagpali in siki niya, in tuhud niya ha pagsujuran, karna' in yadtu pagsukur pa Allah Subhanahu wa Ta'ala, sin in siya buhi' pa, biya' bayta' na kaniya in siya ha lawm surga'. Iban iyampun niya in katan dusa niya nakauna iban sin nakahuli. Na, sabab yadtu, biya' na sin agi kabalikan ku, di' madawhat in pagsukur mattan pa Allah Ta'ala, subay siya awn paglugtu'. Pagmatuyu' sin kita. Na, amu na ini in waktu, biya' na sin agi sin guru natu' yadtu, in tungud pa amu in waktu nakapin 10 adlaw ini, laung ta, bang ibarat manga maglumba', na misan bukun makusug in dagan mu dayn ha panagnaan, sumagawa' bang amu in kahinapusan na puspusun mu na in kaagi mu, ha supaya kaw makaraug. Ha, bihadtu in amu in biya' manga labi marayaw hinangun sin kita. Na, yadtu niya na nasabbut in manga katan, kakahinang sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, dayn ha pag ini mudarasa nila iban sin Jibril alayhi salatu wassalam, 10 adlaw yadtu tungud pa amu in Qur'an, matarrang kātu'niyu in ini Ramadan ini, shahrul Qur'an, shahrul qiyam, in siyabbut yadtu katantan, na hati niya in katan yadtu hihinang sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, amu in subay natu' isab tuyuan in ginhawa-baran natu' humampit, gumawa', bang awn dapat, biya' sin kakahinang sin Rasul, di' na kitaniyu mag-ini urul sin laung niya, 21, 25, 27, 29, adlaw-adlaw na. In yadtu, ha supaya di' na siya limita sa, Sheikh Alim. Na, manjari paganapan ku kan Sheikh Alim in kabtangan isab yadtu, amin. Na supaya biya' manga kapag Pagbissarahan. Bissarahan natu' in biya' manga kiyabayta' sin Shaykh. Okay, so alhamdulillah, manga palangga' ha agama Islam, yadtu na in sadingkat-dingkat nasihat atawa kan lilayan sin duwa guru kalasahan. Ha paniharan sin amu in laung ta kalabbihan sin amun 10 hinapusan sin bulan Ramadan. Magkulang maglabi in tumagna' na ha dum ini, insya Allah. Insya Allah. Laung ta ha dum ini sumud na kita pa 21 kasubangan sin bulan Ramadan. So, amu ini in dum hipagjajaga, iban hipaglulugtu' sin manga bariman. Pangikuti ha kakahinang sin Nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam. In kaulan sin Nabi sallallahu alayhi wasallam, manga palangga' ha agama Islam, كان يجتهد بالعمل الصالح فيها أكثر من غيرها. In Nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam, bang di ha hinapusan 10 sin amu in Ramadan, in kaulan niya, mag-ijtihad, maglugtu' in Nabi sallallahu alayhi wasallam, mag-amal salih, di ha dum ini, 10 hinapusan, labi dayn ha paglugtu' niya ha dugaing laung ta bulan atawa bulan dugaing dum. Amu yadtu. Sampay kiyabayta' sin Nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam, in siya riwayat Aisha, in siya, buyuun niya, فكان يحييها بالقراءة والذكر والصلاة والدعاء. In kaulan sin Nabi sallallahu alayhi wasallam, bang di ha ini, buyuun niya in dum. Hati buyuun niya, Shaykh, laung ta biya' manga di' niya tugan, ha? Buyuun niya in dum. In pagbuhi' niya sin dum, bukun di' katu' biya' maglupas sin waktu magkita' TV, mag-ukab sin inda ginis kakatan dayn duun, ha? Sa' in Nabi sallallahu alayhi wasallam, يحييها بالقراءة. Buyuun niya in dum yan ha pagbasa Qur'an. والذكر, iban magzikir, والصلاة, iban sin magsambahayang, amu in qiyamul layl. Amu yadtu in paghinangun sin Nabi sallallahu alayhi wasallam, والدعاء, iban manginduwaa pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Humundung na hadja siya, bang siya magsahur. Amu ini kiyabayta' hi Aisha radiyallahu anha. Amu ini in paglugtu' sin Nabi natu' Muhammad sallallahu alayhi wasallam di ha hinapusan ini. So, kabalikan ku manga palangga' ha agama Islam, dum ini kitaniyu mag-start, insya Allah Ta'ala. So, kiyabayta' sin manga ulama, laung ta kiyabayta' dayn ha manga hadith, iban sin bayta' sin manga kasahabatan, hati niya, magjaga, dayn di ha dum ini, laung niya hisiyu-siyu mabaya' magjaga kaniya, na jumaga siya pa amun gansali niya. 21, 23, 25, 27, 29. Sumagawa', in amun tau laung ta, amun maniguru tuud siya, Shaykh, ha? So, kita di' maniguru. Sabab mayta', jajak pa ta di' sin manga ummat sin Nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Hati niya, di ha dum ini, ayaw na kita jumaga ha gansali yadtu. Sa' tagnaan ta ha dum ini, ha kagaus-gausan natu'. Amu in kari katu' sin Allah Ta'ala kusug iban kaya. Jagahan natu' dayn ha dum ini sampay pa hinapusan sin laung ta bulan Ramadan. Dum-dum, ha supaya di' makaligtas katuan ha paanta. Di' makaligtas sin Laylatul Qadar. Amu yadtu. Sabab na kiyabayta' sin Shaykh kaina, hati niya, in dum Laylatul Qadar, ha bayta' sin Allah Ta'ala, خير من ألف شهر. ألف شهر. In pahala' karayawan hirial sin Allah Ta'ala, labi dayn ha 1000 bulan mahinang ibadat sin tiyap-tiyap hangkatau dayn katu'niyu. Na calculate nila kaina, equivalent, 23 tahun palabi. In lugal. 4 bulan. Oh, iban 4 bulan. Sabab sin Shaykh kaina duun, bang kitaniyu nakaabut jackpotan. Tiyawpikan sin Allah Ta'ala, nakaabut 10 katahun nakapag-ibadat ha Laylatul Qadar ini. 800, pila da, Shaykh? Kabtangan siya ku. 830 years. Naam, 830. 830 tahun magkulang maglabi katuan, in ibadat nahinang mu, masha Allah. Agun makaurul pa ini jaman Nuh alayhi salatu wassalam. Amu yadtu, ha? Amu yan in lingkat sin amu in laung ta. Ini, ألف سنة إلا خمسين عاما. Yan, amu in pagda'wa niya. Amu yadtu. Masha Allah. Na, kita' niyu manga palangga'. Ini in rahmat sin Allah Subhanahu wa Ta'ala ha ummat sin Nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam, misan in kaw na sin panghu' natu', hawpu'-hawpu'. Sumagawa' dihilan kita sin Allah, special ibadat mahinang ta. Amu in makatupad kita ha hinang sin masa nakauna. Ha pangumulan, iban ha hinang marayaw, insya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah. Ini, kuwan ini, pag-anu nila promo. Promo. Sa' di' kaw magbayad. Di' kaw magbayad. Baran mu hadja in maghinang bihan. In promo ini, giveaway katan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Giveaway. Wayruun dayn di ha ini paggastu mu unu-unu. Baran mu hadja in magkuwan, maghinang kaniya, ini tungurun in waktu yaun. Masha Allah. Tungurun in waktu, sarta' hinangun, urulun, biya' diin in amu in kakahinang sin Nabi sallallahu alayhi wasallam. Bat di' siya malupas. Bihadtu. Na, in kuwan, kabiyaksahan laung ta, masabbut ta, Shaykh, amu in manga kakahinang sin manga kamaasan, ha supaya makakugdan na ba in hinang, in sila magsambatan da isab alim, hati niya, in sila yadtu maniguru. Maniguru. Sarta' tungurun nila in waktu. Laung niya, in ini pagsambahayang Laylatul Qadar, bisagan ku tagduwa sin dum. Oh. So, didtu sila, didtu sila. Na madtu bihan pa masjid katan, hawut yadtu. Unu masiguru mu, unu maug siya waktu yadtu. Adakala manga lapit adlaw. Nung manga malaikat, ha? Biya', adakala isab kup. Biya'. Kup, oh, betul, oh, na. Adakala kup. Di' mu masiguru yadtu, sabab wala' biyayta' in manga yadtu. Na, in manga yadtu, ha supaya siguru, biya' na sin agi, amin pagtuyuan ta rin, ha panagnaan pa, misan pa siya laung ta bukun amin puspus in kaagi-agi mu ha panagnaan. Na, biya' bayta' da isab sin Rasul, قلا قلا جبلا. Misan biya' manga tiyu', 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 bang may matipun, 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 mabiya' bud din. Na, iban laung niya, خير الأعمال ما دام عليه وإن قل. Misan da siya tiyu', tiyu', bang man mu tiyu', tutukan isab. Continue. Oh, continue. Wayruun kuwan niya. Di' mu pagluppasun. Amu in mahalga' dayn ha katan. So, in lawi-lawi na tuud didtu, ha amin hinapusan ini, amin hadis. Biya' bat sini Shaykh Taina. Laung niya, إنما الأعمال بالخواتيم. Sabab in kita, in piyangangayu' ta dayn ha Allah Subhanahu wa Ta'ala daran, husnul khatimah. Husnul khatimah. Sin amin ini kuwan ta, ini pangumulan ta. Duun kita amin muklas, dayn di ha gumi ini, ha bang mayan kita tutug ha lawm ibadat pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na lawi-lawi na ha bulan ini, yari na timagna' laung ta, duun ini na kita magtagna', insya Allah Ta'ala. Na, hati niya, puspusun ta in kaagi-agi ta duun na yan, insya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dihilan ta tuud waktu. In amin ginhawa-baran ta, maglugtu' duun, ha amin kagaus-gausan ta, ayaw isab kita magpuspusan. Dakala dum ini pagkunsum, di' mu na isab makaya. Iya. Sakali mu dum na, amu na siya kami. Palahan-palahan. Palahan-palahan. Oo, ha bang mayan yaun kaw. Ipagparahan mu katan, laung ta inut-inut. Inut-inut. Magsusum, magsusum, dala yaun. Di' man in sambahayang dum, biya' bayta' sin Rasul, صلاة الليل مثنى مثنى. Na, mabaya'-mabaya' kaw bihan, pikil mu biya' makusug kaw, timindug na isab kaw bihan. Oh, wayruun da manga yadtu, ini kiyuan laung niya. Kung pila na in nasambahayang, atawa unu. Wayruun. Oh. Ayaw na kita mag-itung, bihan. Supaya mahinang pa bariya, bang mu itungun, bang mu in bang sin nasambahayang ku kawi, biya' ini in taud niya na, maluppas pag-ubus. Okay. Ang pausan ka, tuwan kita, ku ang biya' sa gus, tuwan Sheikh, biya' gus. Pag-iitungan nila ba? Counter. Counter. Oo. Counter biya' yan. Zikir, iban sin manga mun ibadat nila. Na pag-ubus, piyakita ha iban nila. Kita ba daw? Oo. Ano? Ibuhan. Ano na yan? Una. Amu na in taud sin zikir mu daw. Masha Allah. Masha Allah laung niya, kami sa ikaw. Na, amu na in bayad. Amu na in bayad. Amu na in bayad. Pagparungug niya, pagpakita niya, amin niyan siya laung niya, masha Allah, kami sa ikaw. Iyan sadja, masha Allah. Amu na in bayad. Amu na yadtu, amu na yadtu. Masha Allah. Way na way na mahasil. Mahasil di. Hangkan na katu' Nabi Muhammad sallam, hambuuk waktu, biya' ta in sahabat niya, way panglupa ni Muad. Na, Sheikh. Laung niya, أخلص دينك، يكفيك القليل، يكفيك القليل من العمل. Paikhlasa in pag-agama mu, mamarahi na kaymu in tiyu'-tiyu' dayn ha manga ibadat. Bang man ikhlas karna' sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. ما دام عليه وإن قل. وإن قل. Betul kali. Bang man niya tiyu' tutukan, misan da tiyu'-tiyu'. أحب الأعمال إلى الله. أحب الأعمال إلى الله. Amu yan. Na, insya Allah, awn tuud nasabbut mu kaina, kasi kalu-kalu bukun clear siya yadtu. Amu in tungud pa amin hisiyu-siyu in mangharam kaniya sin amin waktu ini. Ha? Naam, naam. In kati. Hati niya maksud yadtu, Sheikh, hati niya, laung ta, hisiyu-siyu in namahrum. Hati niya, wayruun siya tiyawpikan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, haruman yaun, way nakapag-ibadat. لا يحرم منه إلا المحروم, laung sin Rasul sallallahu alayhi wasallam. Amu in wayruun kiyatawpikan ha waktu yaun, in siya yaun mahrum na asal. Mahrum na. Mahrum. Manga high school, expert na siya. Wayruun na. Wayruun na biya' manga kuwan. Hati niya, in pag-anu dayn didtu, ha panghati ku, amu in manga tau ini naharam kaniya, in amu in karayawan duun ha. Dayn di isab kaniya. Dayn kaniya. Dayn kaniya, bukun dayn kansiyu-kansiyu. Bat in Allahu Ta'ala adil siya. Adil Allah. Adil. Di' siya amu in laung niya, ikaw yan, di' na kaw manjari. Bukun biya' katu'. Ikaw way na kaw lamud. Ay kaw maglamud di' kamu. Bukun biya' hāti ini. Sa' kaya na siya hal niya. Amu na, oo. So, hāti niya, maksud niya didtu, bang niya luppasun in dum yaun, di' niya pagtuyuan, hambuuk siya dayn ha manga mahrum. Mahrum. Hāti niya malugi na siya, malugi na siya. Matiwas na siya sin karayawan, di' na siya kasawa. Na, amu yadtu pag-anu manga kataw-taymanghuran, hāti niya, na ayaw kitaniyu lumamud didtu ha manga mahrum. Mahrumin, insya Allah. Kasusa laung ta bihan. Dayn ha manga bangsa Muslimin biya' na, Nahinday ta na ha, na. Hati niya, قليل من عبادي الشكور. Oo. Di' ra aku man mamasuki pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hangkan mataud sin bangsa muslimin, aku wayruun na halga' kanila sin, amin, sin, amin, last 10 days. Way na, way na. Ramadan ini, Laylatul Qadr biya' yan. Sambil awn pagkabakan, laung ta sin kita, yaun naghihinang maksiyat. Ampa in bunnal niya in tungud pa ini Muslim, laung ta, nagngan Muslim, nagngan mu'min, di' nila madawhat in ka-Islam, iban di' nila madawhat in pag-iman, bang wayruun pag ini sabar. Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bang wayruun kasabar, iban in kasabar yaun, naglilimbang iban pagsukur. Subay in duwa nakaagad, supaya matibuuk in pag-iman. Bat laung sin manga sila, ulama, الإيمان نصفان. نصف, ini, صبر ونصف شكر. So, matibuuk siya, mahinang siya yadtu tibuuk in pag-iman niya, bang yaun in kasabar, ha unu-unu natutukasan sin Allahu Ta'ala, bat in ibadat katan ini, di' kaw makahasil kaniya, bang kaw di' lumabay tutukasan dayn ha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iban subay mu taymaun biha, in katan tutukasan sin Allahu Ta'ala, amu in mahinang sabab, sin amuin sumuuk kaw kaniya. Bang kaw sumuuk na kaniya, lasahun na kaw sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na bang kaw ini nakaliyu dayn ha tutukasan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, gam mansungan niya pa ini tutukasan. أشد ابتلاء الأنبياء. ثم الصالحون، ثم الأمثل فالأمثل. Bihadtu. Magsunu'-sunu' na hadja. Sunu'-sunu'. Na ubus biya' bayta' pa isab, laung niya, إن الله إذا أحب عبدا ابتلاه. Bang niya lasahun in ipun niya yaun, dihilan niya problema. Dihilan niya problema, kanapan niya problema. Na bihadtu. Na di' ta yadtu subay taymaun laung ta, mayta' aku isab ini, nag-iibadat pa isab aku. In banus sin manga kapir yaun, mayta' di' sila yaun dihilan problema. Aku ini dihilan pa problema. Way niya kaingatan kalasahan tuud siya sin Allah Ta'ala. Hangkan na siya napi'. Hangkan na subay siya magsukur. Ha bihadtu na. Magsukur aku, ya Allah, dihilan mu aku. In problema, Sheikh Khalid, in problema, hipagpahait sin pikilan mu. Bang awn problema mu, maglagkaw sin solution, biya' diin in kapajatu mu yan. Bang mu yaun na-solve na in problema mu na yaun, ha? Hambuuk na yadtu sin ini, in ikaw awn pag-iman pa Allah Ta'ala. Na bang kaw tiyubuan sin pag-iman, laung sin Rasul, لا يلدغ المؤمن من جحر واحد مرتين. Di' malusut makaruwa hambuuk lungag in ini bariman. Bakas na problema kimugdan kaymu. Bang magbalik kaymu in problema, maluhay mu na solve, bat bakas mu na nasu-solve. Ha? Lesson. Lesson dakula'. So, giyanapan in ini unu mu. In amuin pag-anu didtu, giyanapan in pagkarujula sin hambuuk ini bariman. Amu sa in pagkausug pag-iyanun. Hati niya pahait, haitun pag-amal. Bukun in pagkausug amu in di' ukun timbakun. Kaya tumakaw katuan namun. Amu sa kadtu kita. Amu sa makawa' itu pangadjian. Amuin, amun pencil maker ba siya? Amun naghinang sin pencil. Na, yari niya, pencil hinang niya, laung na. Awn waktu laung na, maka-experience kaw, kasigpitan kaw laung haitan. Sa' kaw hilup laung sharpener. Hati niya, kasigpitan kaw, bang mga Gipitun siya. Sa' in maksud dayn duun na supaya kaw mahinang better pencil. Bat dumayaw in pagka-pencil, hati niya marayaw kaw panulat. Sa' in maksud yadtu, hati niya dumayaw kaw, bukun kaw kiyangi'. Although laung ta piyarian kaw, atawa inigan dayn ha manga pa-skin kaymu, sa' bat dumayaw in pagka-pencil. Biya' na hati in ibtila' sin Allah Ta'ala, ibtila'. Zaid, oo. Awn sa yadtu amin laung niya, hibutang kaw pa haut sin duwa batu gilingun. Correct. Oo, na, yan, yan. Between two grinding stone. Na, yan, oo. Ha? Gipitun kaw magtuwihan. Bat in manga sila nakauna, manga laung ta karasulan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala nakauna, way makabugat sin amun tutukasan kanila. Masha Allah. Di' kasi makatin. Na ampa in Rasul sallallahu alayhi wasallam, biyaytaan sin Tuhan Rabbul Alamin. فاصبر كما صبر أولو العزم من الرسل. Pagsabar kaw, sin pagsabar sin manga sila nakauna dayn kaymu. Malaggu' in tutukasan kanila yan, nakauna. Nakadtu ku na, hibutang ta kan Nabi Allah Ibrahim, alayhi salatu wassalam. In laggu' sin tutukasan. Kiyasandalan niya. Nakapas siya. Hambuuk didtu muna-muna. In katan sin awn family niya, nag-angan-angan makawa' anak. Kumbaga, wala' siya kiyarihilan ha kabata' niya. Ha kalaas na kiyarihilan. Ha kalaas na siya kiyarihilan. Sumagawa', in bata'-bata', duun man amun manjari na siya timindug sin baran-baran niya. Diyaak sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Labay dayn ha tagainup, hipapasumbay. Nakadtu kunu' bang katu' biya' yaun, mahinang sara' ini. In katan sin anak sin Muslim amu in magulang. Awn way makapas katu'. Subay sumbayun. Pikil-mu kunu'. Malaggu'. Tutukasan. Ha? Malaggu' tutukasan. Sa' sumagawa', kiyakuanan niya. Nakapas. Nakapas siya didtu. Hambuuk pa duun, amin, yaun na nagkakasi in asawa, yaun in anak biya'. Nagdara ha anak. Ibi na mukluwal. Daakan kaniya sin Allah Ta'ala. Diya sin Allah Ta'ala, hipapabin pa mukluwal. In lugal yaun, wayruun bunga, wayruun kahuy tumubu'. Wayruun kahuy tumubu'. Wayruun tubig. Na. Way katan. Na sa' sumagawa', pasal sin kasabar isab sin asawa. Laung niya, diyaak kaw sin Tuhan mu pasal ini hipabin kami di. Naam, laung sin Nabi Allah Ibrahim. Na, idan laung niya di' kami maunu. Yagtumu di pagtawakkal. Oh, pagtawakkal. Ya, laung niya di' kami ini masiyasiya. Di' kamu masiyasiya. Di' kamu pasaran. Di' kamu pasaran sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. So, daakan niya. Daakan sin Allah. Na, kita' kaw in amin hugut sin biya' manga ini, unu nila, kasabar nila, pag-iman pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na, nahinang na yaun kuwan. Sambil in tanda' niya, ngan niya yaun Ummul Qura. Ummul Qura. Kainaan sin katan daira ha lawm sin ini dunya ini. Masha Allah. Na, kita' kaw. So, ikabalik ta katu' laung ta pa amun, mari pa amun kalabihan siya, kasi namun laung ta, kuwan ini. Kiyabayta', sabut mu ra kaina, in Nabi sallallahu alayhi wasallam, كان إذا دخل العشر شد مئزره. Bang sumud in 10 ay dum ini, hugutan niya in panapis niya siya kaina. Amu na, oh. Biya' katu', bang sinturun, hugutun niya in sinturun niya. Ha? Unu in maksud di katu', sin bayta' sin manga kasahabatan. Bat in Nabi sallallahu alayhi wasallam, dum na ini laung na, biya' manga hugutan niya in panapis niya. Di' niya na pukahun in amun sinturun katu', ha? Kaingatan mu tuwan al-limin, kuwan, in amun, in kamaasan ta. Bukun na hibutang ta didtu ha manga kahalan sin Rasul. Sa' ha amin kaapu-apuan ta biha. Bang harap na pa pagbunuan, puspusun na in kaagi magbunu'. In amin, ho, amin pamaggut sin barang. Pamaggut sin barang. In tamungun, pahugutun na biha. In katan. Ubus in amin baran yadtu katan, kuwan siya, ready siya ha unu-unu in biya' manga amun, atubangun niya. Atubangun niya. Biha. Na, labi-labi na ha parkala'. Mahalga' dayn ha mahalga'. Correct. Daakan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. In daakan niya kaymu. Bang mu hinangun kaymu, bang mu di' hinangun, naluppas kaw. Ha? Bukun biya' yadtu. Naluppas kaw bang mu di' kawaun. Dirihilan ba kaymu, pag'ubus di' mu halgaan. Hati niya pagsaddiya niya ba tuud katuan? Pagsaddiya. Hambuuk dayn ha manga bayta' sin manga ulama katuan, hati niya maksud didtu laung na, شد مئزره. Hati niya, اعتزل النساء ليتفرغ للعبادة. Katan. Hati niya, lumayu' na siya katuan dayn ha kaasawahan niya. Di' sumuuk laung ta sin amun 10 ay dum ini. Na. Supaya masolo niya in pag-ibadat pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pagsaddiyahan niya tuud. Pagsaddiyahan niya tuud yadtu katan. Na, amu na ba? Oo. Tututan niya. Asal yadtu, kiyahahatihan na sin manga ini, limbit niya katan ta in manga yadtu. Correct, oo. Amu na ini routine laung ta sin amin ini kabuhi' sin Rasul sallallahu alayhi wasallam. Labi-labi na ha maabut in waktu yadtu, matarrang natu' kanila. Correct, oo. Correct, oo. Bihan. So, in amin maksud didtu ha yadtu, pagtagama, bang kaw mag-ini sambahayang, na subay mahugut in unu. Na subay mahugut. Bukun biya' sin bihaun, awn gamis bihaun. Oo. Na di' da kaw magbaggut. Di', di'. Sabab gamis da. Ampa in nakauna duwa, ini rida, izar, iban sin rida. Amin, hipagtabun da ini. Pahugutun siya katuan, ha? Pahugutun in amin niya. Maksud pagsaddiya ba ini katuan, ha? Pagsaddiya. Saddiyahan niya tuud amun laung ta in dum ini. Oo. Pag-readyhan niya. Na kanti bang kaw nagsasambahayang kunu' himaluy. Correct, oo. Di' kaw nasasaw. Oo, man, oo. Kasasaw. Subay yadtu amin hugut bihan in kuwan. Na biya' tuud in amin kakahinang sin Rasul sallallahu alayhi wasallam. Misan pa ha biha yadtu laung ta in siya. Bat bang yadtu nakabutang di katu', laung niya bihan na iyampun na in dusa niya nakauna iban sin kuwan. Magkali-ali na. Oo, magkali-ali na, way na. Oo, misan in kaymu na, awn tuud kaingatan ku. Bang hinakin na hadja katuan. Awn kaingatan ku. Hambuuk waktu bihan na, duun ba kami maglangug. Na, kuwan sa Jumaat adlaw ini, madtu na kita pa masjid. Na, laung niya kadtu na kamu, ilas ku na. Uy, laung niya, mayta' kaw di' magad? Uy, lugay ku laung niya, 10 tahun duun aku ha Makkah. Mabanus na laung niya deposit ku, in kamuan way. Lipat bang lipat na sa bayad ku laung na. Wala' niya bista na in utang niya. Tiyap hangka adlaw hangkarum, lima-lima in utang. Di' niya pagkabayaran yan. Di' niya pagkabayaran. Magbista di' siya sin hinang niya didtu. Awn tuud bihayan manga manusiya'. Magbista. Oh, damikkiyan katuan Nabi sallallahu alayhi wasallam, ta kitaun siya ka, biya' sa, di' ba siya mabaya' amun pagsuluhun in ibadat ha baran niya hadji. Bukun siya amun laung ta baran niya hadji tabangun niya. Kaya mayta' sampay ahli niya katuan, ahli niya, batiun niya. Hati niya manunjuki sin in siya, Di' siya magpasad. Ang pamilya niya, sampay pa ummat niya, kasahabatan niya. Di' niya mabaya' amun ma-deprive dayn ha karayawan manga yadtu katan. Batiun niya, sampay kiyabayta' niya. Hambuuk hadis, piyatapus vice versa yan. Vice versa, oh. رحم الله امرأ، رحم الله امرأة، رحم الله دار الجوار, asal tu. Kaulungan sin atawa hambuuk usug atawa hambuuk babai. Amu in magbati' siya Magbati' sin tunga' dum. Magtag-ipun pa Allah Ta'ala, ubus batiun niya in asawa niya, bang di' man makabati' katan, pigsikan niya. Sabulakan niya sin tubig. Sin tubig yan, kalibat man makabati'. In nahinang niya yadtu, hikadawhat niya sin rahmat sin Allah Ta'ala kaniya. Sibu' na in babai, in babai iban usug. Biya' yadtu ka. Maana niya, hisiyu-siyu makauna dayn kanila, batiun in natutu. Hati niya, ayaw magtiwas-tiwas, Sheikh Jed. Hati niya, bang kaw mabaya' sumud surga', biya' na in baya' mu isab, pasud mu surga', in asawa mu, iban sin pamilya. Na, sabulakan sin tubig. Sabulakan. Masha Allah. Ayan, tu kami. Masha Allah. Rahmat sin Amu yan, Rasul manga ummat. Na, biya' hāti sila. Masha Allah. Na, makuyag sila bang kuwan. Hangkan na in bunnal niya ha manga bihan niya, jimajatu sambil ini, biya' sin manga magsusuysuy kamu ba, manga Palestinian didtu. Hati ku na nagkukugdan da isab sambil sin kahalan nila. Na bihaun in hula' nila. Bunnal ini tuud laung niya. Sila magsuysuy. Bang laung niya mag-ini bang na in Bilal, ha kuwan, ha masjid. الصلاة خير من النوم. Angkatun laung niya in ū pataas. Pa imiyan, kadhab. Hawnu yadtu katuan? Ang manga Palestinian. Palestinian, ha? كذبت laung. إنما النوم خير من الصلاة. Subhanallah. Ampa laung niya hibutang magbalik in kuwan, in ū pa baba'. Hitabu' niya in ū mari pa taynga. Taynga. Subhanallah. Na unu in jimatu ha hula' nila yaun? So, awn dayn kanila biya' hādtu katuan, worse isab, ha? Nag-worse. Di' katu', biya' way isab biya' hādtu. Way, way isab biya' hādtu katu'. Sa' amu in biya' hādtu in unu nila. Bang imiyan na laung niya in Bilal, الصلاة خير من النوم. Magbangun laung niya, patindugun in kuwan pataas, sampay imiyan kadhab. In yadtu katuan, bunga pa sin kalam sin pag-iman. Amu yadtu. Kita' tu in timutingun nila. Na ayaw kita simingud bihadtu. Kataw tayo manga uran. Andu', apa sunna tu? Umagaw kitaniyu sin amu ini, unu ini. Dirihilan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala kātu'niyu. In kitaniyu ummat yari laung ta duhul-duhul da kuman kita ini. Dayn ha manga ummat sin ini panghu' natu' Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Na, dayn ha manga ulama, awn nabasa ku, nag-unu, sin kitab niya bihan, ha tungud sin pagbasa Qur'an. Biyahagi' niya nagtu. In amu in laung niya, amu in ammatun nas, lamud na duun in biya' sin ini bangsa ta ini, di' makaingat pag-Arab in kaibanan, di' minsan makahati bang unu in hurup. Ha? Jukup na siya makabasa. Subay mataud in pagbasa niya, dayn sin amu in makaingat. Correct. Ha, supaya siya makabawi', makaapas sin unu. Correct. Sabab in Qur'an, dumungug hadja kaw na pahala' mu. Biya' diin na bang miyasa pa kaw. Na subay laung niya mataud in pagbasa sin manga sila. Ubus laung niya ini karuwa, talibul ilm. Na in talibul ilm, inut-inut na siya makahati sin manga biyasa niya. So, in manga yadtu dihilan siya pahala' sin Allah Ta'ala, ha amu in panghati niya sin nabasa niya. Yadtu. Ini katu' nila laung niya in manga ulama. Na in ulama, kahatihan nila bang unu in biyasa nila, unu in katan ha lawm niya yaun. Yadtu dihilan da sin Allah Subhanahu wa Ta'ala katan pahala'. Pahala', insya Allah. Bihan. Na, bang mabaya' laung niya amu in kamatauran sin manusiya', umapas sin karayawan, mamasa na hadja siya. Karna' sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Subay niya pataurun in pamasa niya. Na bihadtu in amu in kuwan. Na lamud da in duun ha amu in duun man yaun. In pagbasa Qur'an, in pagduwaa, in pagjikir, ha, in pagsambahayang. Yaun katan. Mataud ginisan sin ibadat mahinang. Masha Allah. Na iban na bakas ta na kiyabayta' laung ta in Ramadan, nakabidda' dayn ha katan sabab in amu in dayn ha panagnaan pa yaun in pangannal kaymu, sin puas sin ini Fajar Sadiq, yaun nagsandal na kaw. In pagsandal mu yadtu, yaun piyangangannal mu, dirihilan sin Allah Ta'ala pahala' katan in amu ini. Masha Allah. Amu in pangannal mu nag-ini sasandal sin amu in pag-unu. Sasandal sin pag, ini, unu ba, sin pagpuasa mu yadtu. Karna' sambil biyayta' laung niya, in amu in pahala' sin tau magpuasa, ha amu in ini mahaggut in hula', iban sin mapasu', malaggu' in pahala' sin amu in timpu mapasu'. Sabab, muna-muna na laung niya in manga ini occupant sin amu in, ini Bab Rayyan, surga' amu in awn lawang niya Rayyan in ngan niya, amu in manga tau liyanggang. Pati mana sin Rayyan, amu in liyanggang kaw ha pag-unu. Uhaw, wayruun. Oh, uhaw, wayruun tuud kuwan. In langgam ini labi dayn sin uhaw. Ablag. Oh, ablag siya. Na, iya. Na, amu yan. Tu sila tintang dapur itu. Ampa bang sila makasud na katan, tambulun na in lawang. Tambulun na. Magdarajat di sa siya. Exclusive para kanila. Na, para kanila katan. Na, yan. Na, hangkan na laung ku, bang hadja kaingatan sin manusiya', in amin laggu' ba sin pahala' sin amin ini bulan ta bihaun, bulan Ramadan, in adlawan, in dum, in katan, Masha Allah. Mahinang katan ibadat pa Allah. Ibadat katan pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pag'ubus wala' piyangandul sin Allah Ta'ala manga malaikat magjaga. Siya. كل عمل ابن آدم له إلا الصيام فإنه لي وأنا أجزي به. Kita' mu yan. Laggu' sin karayawan. Oh, Masha Allah. Na, amu yan tin biya' manga kuwan. Kati ku na siya galdi. So, ayaw magpatilaul, ha, katuan, muna-muna, in manga kataymanghuran, dayn ha manga kausugan pa kababaihan, ini bukun hadja laung ta ibarat sin kausugan, ha, Sheikh Zaid. Bukun, no. Magsama-sama katan in ummat sin Nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam, dayn ha manga kausugan pa kababaihan, manga asbata', bang awn sarapat, magsama-sama kitaniyu tumukayad, himinang sin pardaakan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, labi-labi hangpu' hinapusan sin Ramadan ini. Sabab yan na hadtu kiyabayta' sin kaguru natu' kaina, in karayawan, iban kalagguan sin tiyap-tiyap ibadat mahinang sin tiyap-tiyap dayn katu'niyu. Tutungbasan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala didtu ha hadarat sin Tuhan Rabbul Alamin. Na sabab yadtu na in hikarihil ku biya' laung ta, kabtangan pa manga dimurungug, amu in ayaw tuud kitaniyu magpatilaul, himinang sin pardaakan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, di' hadja ha tarawih na siya ka, mabilang na in qiyamul layl. Lamud in qiyamul layl, pagtarawih. So, ha pagtarawih ini, insya Allah Subhanahu wa Ta'ala, ayaw magpatilaul. Iban ayaw magluppas sin pahala' sin ibadat ta. Ha pagtarawih, andu' pa humputun natu' in pagtarawih natu'. Sabab lamud yan in ibadat sa laggu'-laggu'. Kung kita magsinapatan atawa mag-apas biya' sin amun wayruun pag-unuhan niya. Kailangan na waktu magjuri. Magjuri katuan. Magjuri. Oh, di' ini ibadat katuan. Di' manjari paglami-lamihan ini, Sheikh, ha? Bukun paglami-lamihan. Magpatutug sin pag-ibadat pa Allah Ta'ala. Bat karila sin Tuhan, karayawan tungbas ha hadarat sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amu yadtu. Amu yadtu. Maglangug in kaibanan. Hangkan, Sheikh, subhanallah, mari subay amin laung ta pagpatumtum ta tuud ini daran. So, bang dumatung na in biya' manga sung na maubus in Ramadan biya' yan, na tiyu'-tiyu' na mag-ibadat. Tiyu'-tiyu' na. Magtatarawih biya' yan, tiyu'-tiyu' na. Kasi na, oo. Na, mag-akhir, magtitiyu'-tiyu'. Mari ba yadtu, amin, awn biya' manga misconception nila pag yan puasa. Mari, Sheikh, biya' manga panghati nila yadtu magtinggal na sadja sin pagkaun iban sin pag-inum. Yadtu hadja. Biya' yadtu. Pangandal nila, mura kuman yadtu. Ampa, hangkan dayn ha manga hikmat sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, biyutang sin Allah Subhanahu wa Ta'ala in Laylatul Qadr, last hinapusan dum sin Ramadan, hati niya 10 days sin Ramadan yadtu. Supaya magsusung pag-ibadat. Mag-continue in ibadat nila. Iban in kalagguan niya, hambuuk dayn ha kalagguan sin amin duman sin 10 ba yaun, 10 ini. Dayn ha manga duman sin 10 adlaw, o 10 ayrum laung ta, in yaun. Dapat mu dumaug in malaikat dayn ha taas langit. Pag nakuran sin Jibril alayhi salatu wassalam. Ubus nagdalawag. Ubus, in taud nila, biya' sin taud sin pasil ha babaw sin gumi ini. Allah. Way, magus katuan, ha? Pasil ha babaw sin gumi ini. Hasa. Kung sin pasil katuan, kaya mabatu-batu sibi-sibi. Mabatu-batu sibi-sibi yan, biya' pagkuan yaun, pagtawagun hasa, hati niya hasa, amin. Pasil, ha? Oh, pasil, pasil, pasil. Pasil, pasil. Na in, biya' sin taud sin amin pasil yaun. In banu sin malaikat. Na pag-ubus sin malaikat yadtu, awn yadtu raakan sin Allah Ta'ala tiyap-tiyap hambuuk malaikat. Bang unu in duty niya, harun yadtu. Ha? Tiyap-tiyap hambuuk malaikat, awn tuud assignment sin Allah Ta'ala. Masha Allah. Maglawag sila sin manga katan, mag-ini, nagbabati' sin dum yaun. Amun. Nag-ibarat pa Allah Ta'ala. Na, in sila tu sumaksi'. Bukun hadja sumaksi', mangayu' kaampunan ha tau naghinang kaniya. Bihadtu in amin unu niya. Na pag-ubus ini kaw isab matuug. Correct, oh. Na, hambuuk katuan dayn ha manga kalaungan sin manga kakampungan, manga nakauna dayn katu'. Manga kapupuan, Sheikh, manga kalimbahan, manga amun dum na biya' na ini. Maglawag na sila pagtawagun Laylatul. Katuan. Sabab panghati na sin Laylatul ini. Laylatul. Amu ini biya' manga laung ta. Hati niya kita, yari kita ha amun laung ta masa amun mataud na kaguruhan ta, alhamdulillah. Bukun na kita awam mapag-agama, alhamdulillah. Yari na in kaguruhan, nagpasampay katu' sin risala sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pamandu' sin Nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ha? Nga sabab yadtu, amun kaawam, amun kiyahati sin nakauna, hiwinta na ba, Sheikh? Patay Qur'an, oo. Mag-unu kita, Baguhun ta in amun panghati ta. Laylatul tuwan. Na, bunnal sa tu. Bunnal sa tu in pag-iyanun. Wala' nila kaingatan. Maglawag pa sila sin. Misan sila di' maglawag, dumatung in Laylatul Dumatung in Laylatul kanila. In Laylatul dum. Bukun, bukun tau. Bukun tau. Sa' bang tiyap-tiyap maabut in dum, in ngan niya yan, Layl. Layl. Oh, Laylatul. Na bukun in Laylatul niya mahaba' pungut biya'. Oh, nagkakamiss puti na Sheikh JD. Nakapagkamalan ni Sheikh. Tama, in Laylatul tigidlum. Tigidlum. Bukun siya, bukun siya puti. Oh. Sin panghati sin Laylatul Qadr, hati niya malaikat. Na amu in gumuwa' kunu' mawn, na pag-ubus, maglawag sila sin tungaan dum. Imbang-imbangan. Bang sila makakita' biya' ha yadtu laung, na magpalura na sila. Panallang hati kunu' katuan. La ilaha illallah. Amu yadtu kaagi. So, in manga ini na laung ta biya' manga kaawam. Kaawam. Na bang mayan sila iyampun sin Allahu Ta'ala, iban na. Na, bukun amu yadtu in lawagun sin kita. In kita, tiyuntut sin Allahu Ta'ala katu' mag-amal. In katan kiyari katu' ini dayn kaniya. In ilmu' dayn kaniya. In katan sin aturan dayn kaniya. Amu in batukun natu'. In kitaun da sin Allahu Ta'ala katu', bang imamuka in hinang. Yadtu. Amal yadtu in amu in kitaun. Yadtu. ليبلوكم أيكم أحسن عملا. Amal in kitaun. Bukun amu in, sawpama mangadji' kita. Bukun in piyangadji' mu yadtu kaymu ra, bukun. Bukun. Subay mu hikapag-amal. Hikapag-amal. Ampa mahinang kaymu. Correct. Bang mu riyara-riyara na mu laung mu, "Ya Allah, na, nahipu' na sa aku ini sin ingat, sin ilmu'. In banus sin doctoral degree ku ini." Sa' mawala' piyag-amal? Na laung sin Allah Ta'ala, "Hawnu yan? Kaku' da sa nasal. Bukun kiyaun ku kaymu hipagbantug mu yan. Hipagbantug mu. Bukun. Sa' in kagunahan ku, kiyapag-amal mu ra." Amu yan, kagunahan. Na, kita' kaw. Ubus in pag-amal mu duun katuan, mag-breakdown kaymu in pahala. Kaymu, amu yadtu in dihilan pahala. Oo. Na, biya' Tuhan magguna yadtu, di. Oo, di kamu nan sin Allah. Sa' di mapili' sin Allah. Karayawan ta yan. Karayawan ta yan. Na, biya' yadtu in unu niya. Na, insya Allah subhanahu wa ta'ala, ha, ini biya' manga piyag sawsawan sin sawsawan namu' ha hinduun, ha, insya Allah. Awn pa ini manga 2 minute, Sheikh, kalu awn pa kaya mag-bichara. Alhamdulillah, insya Allah. Mura sa, insya Allah subhanahu wa ta'ala, ya, bilang pagpatumtum magbalik. Diyungug taniyu na in biya' manga kalabbihan sin last 10 days of Ramadan, insya Allah subhanahu wa ta'ala, subay taniyu pagtuyuan tuud, paghinangan ibadat, pagdikiran, pagsambahyangan. Labi luwa' dayn ha manga amal ibadat laung ta sin dayahan bihaun ini, magsarakka sila. Correct. Ha? In Rasul sallallahu alayhi wasallam, magkusug in pagsarakka niya, especially mag last 10 days. Oh, okay. Yan, magkukusug pagsarakka sin Rasul sallallahu alayhi wasallam. Yadtu siya, niya. Ibadat dakula' ini sin dayahan. Ibadat dakula'. Amu in di' makahinang kaniya, buat balikan sila sa. Muna. Sila hadja. Oo. Damikkiyan, in manga kababayan laung ta, di' ka manga, laung ta, ibadat isab nila ini dakula', in makapag-adjal sila laung ta, manga sila dirugu' biya' yan, laung ta, makatabang sila isab magbati' da isab laung ta biya' yan. Magbati'. Sadiyahun nila manga sujjara atawa Correct. pagsasambahyang sin manga Correct. Amu na tuud, amu na. Pag-ibadat, kasi pag-ibadat na sila. Makahasil na sila. Makahasil na sila. Makahasil sila, oo. Kaya magbati' na sila, mas. Magbati' na sila. Amu in barakat yan. Barakat. Oh, barakat yan. Manginduwa sila pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Manginduwa. Wayruun liyangan yan. Misan sila di' makasambahayang, manginduwa sila pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amu yadtu. So, laung ta, misan sawpama wala' kaw. Sabab na kaingatan sin Allah Ta'ala, di' mu ikatunay in diyaakan niya. Sumagawa', makahinang kaw sabab sin amu in hikalamud mu sin amal sin manga ini manjari sila mag-amal. Okay, okay. Na bihadtu. Na amu yadtu in biya' manga labi marayaw. Na biya' sin nasabbut mu in pagsarakka. Labi-labi na pagpabuka. Bang kaw nakapabuka hambuuk tau, dihilan kaw pahala', biya' sin amu in pahala' hirihil sin Allah Ta'ala kaniya. Amun amu in napabuka mu yan. Sa' di' mahalin in suku' niya. Di' kadagdagan. Kaniya ra in yadtu, dihilan kaw biya' sin amu in ini amount laung ta. Di' kahilangan in kaniya. Di' kahilangan in suku' niya. Na bihadtu na, mayta' kaw di' magkumansang mag-unu, magpabuka mu tu bihan. Amun. Na, insya Allah. Na, biya' yaun, na, insya Allah, hitukbal namu' pa amu in hambuuk ini, yari guest namu' ini, hambuuk Bilal da isab, mag-abang katu'taniyu. الله أكبر، الله أكبر. الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر. لا إله